Cazzo, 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 cazzo Ho il cazzo duro Bona stasonghe Oh, stasonghe pumpa, eh Allora, qua Facciamo così raga Io vado ad aprire la finestra Quando state sotto casa ditemelo Io spengo un attimo la musica E mi sono andato a chitogli Il clacson Oh a pompa sta song eh E mi sono andato a chitogli Sapete qual è il problema di sto matchup De sto deck Quello dell'opponent E che è molto più forte del mio È il mio counter cazzo È il mio counter cazzo Devo cercare di aggrare in qualche modo Devo aggrare in qualche modo Devo aggrare Devo aggrare in qualche modo Sto deck è impossibile Raga ma vi piace HS? A parte gli scherzi Ma quello che vi chiedo io Ma vi piace o non vi piace HS? Ditemi la verità Quindi HS non vi piace Preferireste che lo levo del tutto Da Twitch Cioè nel senso che non ci gioco più Tanto a mo' farà sicuramente la La bravole Una su cinque E gli rimane il drago suo Ovvio Yes No Magna te sto pezzo di cazzo Porco demonio Porco demonio raga Magna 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 Quanti danni c'ho 2 Più 5 2 più 5 Fa 7 7 più 6 7 più 14 Meno 1 Fa 13 13 più 8 21 L'opera in testa 9 più 6 No non ce la faccio a vincere adesso Però dei danni sono comunque tanti E vanno fatti Cioè Cioè dei danni ne sono tanti ragazzi Di danni ne sono tanti Sta a 4 L'opponent Vanno fatti Magna sto pezzo di cazzo Luke F L'ho vinto raga DG Sembrava persa eh Vi sembrava persa Sembrava persa il game Invece no E invece no Finchè c'è vita C'è speranza E invece no